Уй варринчи унитаз ванчӑкӗсем хӑмла ӳстерме пулӑшӗҫ. Ку вӑл ҫӗнӗ технологи мар паллах. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ҫывӑхӗнчи уя ҫӗмрӗк сантехника килсе тӑхнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ хатӗрсем ял хуҫалӑхне аталанма мӗнле пулӑшассипе пирӗн корреспондент Леонид Петров кӑсӑкланчӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи уя сантехника ванчӑкӗсене тӑкни пирки иртнӗ ҫулах шӑв-шав ҫӗкленнӗччӗ. Халӑхра ҫак вырӑна раковинӑсемпе унитазсен ҫӑви тесе те сӑмах кӑларнӑччӗ. Кун пирки массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче пӗлтерсен ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокуратурӑра ӗҫлекенсем тӗрӗслевпе ҫитнӗ. Ӑпӑр-тапӑр куписем чӑнах та пулнине курса ӗненсен ҫакӑн ҫинчен Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорне пӗлтернӗ. Закона пӑснӑшӑн пирӗн управлени администрацине явап тыттарнӑ, штрафланӑ, 40 пин тенкӗ штраф панӑ. Ял хуҫалӑха пӑснӑшӑн тата эпир ущерб шутларӑмӑр. 64 пин тенкӗ те 800 тенкӗ. Суда тухрӑмӑр исковое заявленипе администраци ҫӗрне майлаштарса ял хуҫалӑх производствине кӗрччӗр. Вырӑнти пуҫлӑхсем керамика ванчӑкӗсене ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫине кӗрсе кайса тӑкнине пытармарӗҫ. Чиновниксемшӗн вӑл кирлӗ япала шутланнӑ. Унпа ял тӑрӑхӗнчи ҫул-йӗре юсасшӑн пулнӑ. Малтан чӑнах та керамика ванчӑкӗсем хӑмла пахчи ҫӗрӗсем ҫине тухса тӑнӑ пулнӑ. Ҫакӑнта кӑштах тухнӑ пулнӑ, лерелле ҫав енче тухнӑ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир техникӑпа ҫак керамика ванчӑкӗсене асфальт площадки ҫине тӗртсе хума май тупрӑмӑр. Халь чӑнах та асфальт площадки ҫинче тӑрать. Ҫӗр ҫинче мар. Ҫӗр акмалли ҫӗр ҫинче мар. Республикӑра хӑмла плантацийӗсене ҫӗнетесси ҫинчен сӑмах хускатсан пуҫлӑхсен шухӑшӗ улшӑннӑ. Ванчӑксемпе хӑмла юписене ҫирӗплетме шут тытнӑ. Шуршӑл тӑрӑхӗнче симӗс ылтӑн лаптӑкне 20 гектар ҫинче чӗртсе тӑратмалла. Хамӑр районпа ял администраци ҫине кӑна шанас пулсан эпир вӑл хӑмла плантацисене тӳрех яма пултараймастпӑр. Мӗншӗн тесен бюджет укҫине ун пек ҫӗре мӗнле калама, яма та май ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак хӑмла плантацисене ӳстерес ӳстерес тесен ӗнтӗ ҫӗнетес тесен пирӗн ҫакӑнта инвесторсене чӗнмелле пулать. 20 гектар хӑмла пахчине ҫӗнетмешкӗн 100 миллион тенкӗ таран кирлӗ пулать. Хӑмла туса илме хатӗр инвесторсем хальлӗхе патшалӑх пулӑшӑвне кӗтеҫҫӗ. Субсидисен виҫи мӗн чухлӗ пуласси паянхи кун та паллӑ мар. Ҫавӑнпа хӑмла юписем валли тесе хӑварнӑ ванчӑк куписем хӑҫан ҫухалассине татса калама ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.